Hi Android phone, Samsung, Nokia, tivek a phunphun, iPhone lo a dang phone pawl hmuahhmuah khi a sung khi Android system an hmang si ruangah khi Android phone tin tla an ko. Khami khi Android phone pawl khi ziangtin factory reset kan tuah ding ti si le, khami hlan te ah factory reset kan tuahnak san khi kan phone khi a hnok tuk. Cule kan phone khi a jam, install mi a tam tuk ti vekah khi kan phone khi a hnok tuk ṭheu ruangah khi battery tla khi tu le tu a cem ṭheu. Khami khi ziang ruangah si ti a si le kan phone in khimi software pawl kan hmangmi khi amah auto tein hna a ṭuan ringring tikah khi battery nih daih ding zat khi a daih ṭheu lo ruangah khi khami khi ziangtin kan khol ding. Cule virus a um khal le reset kan tuah si le virus khi kan phone sungah zaten a hlo ṭheh ding, delete ṭheh ding. Cucu kan install ciami pawl khi backup auto in amah tein a rater khal le a ngah thotho. Cucu ziangtin kan tuah ding ti si le hmaisa bik ah himi power key khi himi a si i, cule volume key khi a tlun le a tang a um, cule press hold khi himi a pathum hmunkhat i hmeh ding a si. Khakha ziangtin kan hmeh ding ti si le restart kan tuah ding i, restart kan hmet sungah khi a pathum in hmunkhat in kan hmet ding. Kha restart kan tuah ding. Ok, restart. Kha pathum in hmunkhat in kan hmet ding maw? Ok, khatin a lang ding. Cule himi a canganmi khi nan hmu thei maw? Pakhat, pahnih, pathum, palinak ah khi data factory reset timi a um. Khanah khami khi ziangtin kan feh ding ti si le volume key nih khi, himi volume key nih khi a tanglam ah sukter aw maw? Voi khat, voi hnih, voi thumnak ah a rak si. Khami zawnte na hmeh ngah ve tein himi power key na hmet ding. Power key na hmet a si le, ok, khatin a lang ding. Khatin a lang si le, khi a lai i a casau deuhmi khi delete all user data timi khi a sung i thil ṭul lomi virus ti vek pawl a zaten kan hlon ṭheh ding ruangah volume key nih khi a tanglam ah sukter aw. Aw, khami zawn ciah te ah khi a thleng ve tein power key hmet sal aw. No, power key na hmet ve tein khatin a lang ding. Cule hinah khi restart na tuah ding maw ti a si. Ok, tu cu a voi hnihnak cu restart kan tuah thlang ding. Power key ah hmet sal aw. Amah tein restart a tuah aw ding. Malte hngah deuh a ṭul. Keimah vek phone ṭha hnai lo, phone tla a biak theih tho si, Viber, Facebook tla hmang thei thotho. Asinain tu ka phone khi a sia te asinain kum 2, kum 3 lai ka hmang zo. A sung system khi zianghman a siat cuang lo. Asinain a lenglam cu mawi nawn lo pante. Khi tulai 5, 6, 7 cu a si nawn lo pante. Hitin a lang ding, hitin a lang si le, next ah na hmet ding. Hinah ca te khi English timi ah a um ruangah yes kan hmet, next kan hmet ding. Cule Wi-Fi kan nei si le hinah a tlun lamah hinah hi a sir te ah khi hmia te hmet awla Wi-Fi a khi na thun ding. Wi-Fi kan thun hrih lo ding ruangah next kan lawlaw se kan hmet ding. Next. Ok, hinah khi a thupi zet. Thil pawl khi, ok. Hinah khi hmia te a lai te ah na hmetsak ding. Cule hinah khal khi yes nak hmun ah na hmetsak ding. Ok, cu ṭheh in next ah na hmetsak ding. Hinah khal khi now kan hmetsak ding. Ziangte neta kan tuah thei thotho tikah tu cu lawlaw se kan hmuh awk men si ruangah nangmah te na tuah si le yes ti awla Google, na email account pawl na lut ding. Tu cu now kan ti ding lawlaw se ah. Ok, now. Cule hinah khi, hinah khal khi neta kan tuah leh ding. Not. Cule hinah khi next kan hmet ding. Hinah khi na phone hming a si ding. Na phone hming si ruangah na duhduh na ngan thei. A tlun le tang first name le last name a si. Aw, ngan ṭheh si le. Hinah khi DONE, done timi a um, khanah hmet aw. Hinah khal khi skip kan hmet ding, neta kan tuah leh ding. Hinah khal khi skip kan hmet ding. Hinah khal khi skip kan hmet thotho ding. Hinah ṭheh zo, finish a ti zo. Finish. Ziang kan hmuh awk ding ti si le Android phone ziangtin reset kan tuah ding timi kan zoh ding. Reset kan tuah ding timi ah khi ziangmi si a ṭhathnem ti si le kan phone download mi a tam tuk, kan phone hmangnak rei tuk zo si le kan phone khi a rit tuk ih phone battery tu le tu cem cingcing, rei a daih nawn lo ti vek a um ṭheu. Curuangah khin kan phone khi kan kholh ding. Factory reset kan tuah si le kan phone khi a thar kan lei vekin cang ding. Curuangah khi kan phone sungah virus khal a um lo ding, a ziang mi hmuahhmuah khal a um lo ding ruangah, hmaisa bik ah na SIM card khi, na SIM card lo le memory card khi phong awla, cule hitin kan tuah thawk ding. Setting ah na feh ding. Setting na feh hnu khi a tanglam ah na hawl vivo ding ih tanglam ah na suk vivo ding. Suk hrih ding, suk hrih ding, khuinah a um ding. A tanglam ah. Okay, hinah backup and reset timi a um ding. Hinah khi hmet awla cule na phone in install mi pawl khi na backup ding maw ti khi si. Aw, si, hmet ding. Cule factory data timi ah khi hmet sal awla a tanglam ah reset device timi hmun ah khi hmet sal aw. Cule delete all tinak hmun ah hmet sal aw. Cule na phone khi amah tein restart aw ding.